Ciyê wî, sîlehciyê wî, devzê wan, tiştê ji teva mihafize ya Rabbî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Hamden yuafi ni'ame ve yukafi'ul mezid. Ve salatu ve selamu ve rahmetu vel bereketu ala seyyidina ve nebiyina ve şefii zunubina Muhammed ve alihi ve ashabi ve etbahi. İlâ yevmiddin. Seyda me metinê xwendibû ya na? He? Me metinê xwendibû, metina we'lem me xwendibû. Îca em ê fec'el hâzâ mi'yâre. Em texmînen fec'el hâzâ mi'yâren da em li wê der dama. Em ji wê der dewam bikin. Em ê ji wê dewam bikin lê. Bavê min li vir e cana me radike zanî. Tamam. Ku me radike em gazî dike em mecbûr in rabin. Em rabin îca keskî ku em awa sa ders sa dimîne mesele. Tamam ez zanim. Ev ya jî hinkî mazeret nîşan bide. Xwedê şifa xêrê bişîne, Xwedê selametî bike. Kerem ke ez zanim. Wala şifa extiyariyê tune seyda. Denge jî pir tam di cî de bêjin di cî de ye na ne di cî de ye jî ortê de ye. Fec'al hâzâ mi'yâran leke fil murekkebâti minel kulliyeteyni. Ev ya bike mi'yar bike ölçî ziwanê ku murekkebê ji du kulliya bin. Yanî kulliya çi mucîbe çi salîbe. Di endî sora terî me got îla mucîbe ye. Erê. Kubra jî îla mucîbe be salîbe be. Eger ku di kubra û sora her du jî kulliye bin, ew şeklê ku me got eksa sorayê çêke bi eksa sorayê ew yanê ka tu çi bike ew yanê ka bike eyar ulç. Ama îza kanetil kubra cuz'iyeten lem yenfe'ke aksu sugra. Eger ku kubra jî cuz'iye be, eksa sugrayê menfeata te nade. Çimkî ji sugrayê sugra derkeve, tişkî di dernakeve kî. Lienna îza akeste sara cuz'iyeten. Eksa sugrayê zatî sugra cuz'iye. Eksa wê tu bikî ew jî cuz'iye ye. Êdî cuz'î ancak cuz'î derkeve. Fe îza qerrînet bîhî'l uxra yekî din pê re miqarenetê beraberiyê qiyasê de miqarenetê pê re bike, kânetil iqtiranu min cuz'iyeteyni. Îza qurrî suğrayê re el uxra yekî din kânetil iqtiranu min cuz'iyeteyni. Ê iqtiran jî dibe gavê ji du cuz'iya Îqtîrana ji du cizya jî felem yentec netîce nade. Lê çawa be? Bel yecibu en yu'kesel kubra te sugrayê ekis nekî îca kubrayê ekis bikî simme di piştî ku te kubrayê ekis kir en netîce tu tê netîceyê jî ekis bikî kema elîmte wekî te zanî ew ê şeklê ewil jê derkeve û wê gavê netîcekî jê derdikeve. Belê. Seyda em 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 metinê metinê bixwînin ne baş e. Ila şu hin dike em ê biqedînin feyde nake hey mentiq her gav destê meriv nake. Me ana ji vî metinî fehm kir. Em herin serê metinê we'lem dîsa bêje û qediye û çû. He. He? Em vê me'lema we'lema dawî bixwînin. Erê ya. We'lem. Tu vî bizan. Eviya ana ku me bixwenda xweştir bû. Yanî ku me ana viya bixwendî dîsa em ê muhtacê vê derê bibin ha. Dîsa tu zanî em herin. Em viya biqedînin, em viya biqedînin, em tê de mehf bûna, em biqedînin wilo. وعلى من العبرة في الجهة المنحفظة وهي التي تتعين في الشكل الأول فيها على قياس ما أوردناه إنما هي عبرة للكبرى. Tu bizan be îbret di cîhetê ku tê muhafizekirinê we yeletî ew cîhetê muhafize jî yeteeyyenû fi şekil ewel şeklê ewel da fîha menhafîze ye daîma serê tê muhafizekirin û daîma gere ew ew hawa di ciyê xwe da be ji bo ku netîce çêbibe. أن العبرة في الجهة المنحفظة والتي تعاني في الشكل الأولي فيها على قياس ما أوردناه سر قياسكم ما شكرية عبرة إنما هي للكبرى. اعتبار كبرى يعني النتيجة لكبرى مزد. لكبرى دنيا بله. أما فيما يتبين بعكس صغراه فذلك ظاهر. أو ما يكون بيان بعكس صغراه فذلك ظاهر. أو يتلا ظاهرة بعكس صغراه كي دچی شكل أول شكل أول لكن نتيجة دركت دركت درنكت خلف. هي ظاهرة. وأما فيما يتبين بعكس الكبرى عكس الصغرى بظاهر النتيجة الشكل أول خشية دركت. أما إذا بعكس الكبرى فيتبين ذلك بالافتراض بعكسنا. بالافتراض. أم دبن أذيا كنا صعيبة أو نقيض وسعيب. يكون نقيض وسعيبة أذيا دبا أذيا جدبا أب. صحيحة نصيحة صعيبة تبي صحيحة تجيبو تجيبو تبيجي قلت. أهلا وسهلا. وأم تشيكن بأن يفرض تقديرا. بعد باء الذي هو أ ديالم كي بعد كي باء من إنسان بقدر. بعد كي إنسان الذي أو إنسان هو أ كاتب ديالم. تمام. أو إنسان كاتب حتى يكون الده. أو إنسان كاتب. لكن تعتبرين جنا. أو إنسان كاتب ناوي أمزدين. تمام. حتى يكون الده. يعني ده. ده يعني شو؟ باء بعد باء بعدك إنسان كاتب. دقيق. بعض الإنسان نوصل كاتب. باء بعض الإنسان الذي هو كاتبه حتى يكون أو أياد دم ناوي ددين. شو إيجاد چیه؟ بعد اوی انسان کاتب ام بيجي چه ناوی چی دین؟ ناوی او انسان کاتب ناوی ام ددين. ذاتی هم ایه هم دیه. دنا واپی نا. تمام. دنا واپی. Yani merve dina tüne ne merve dina pırın. فهم دکم ده yani دجی yani کاتبه ناطقه چیه حساسه چیه؟ ده یک. Her duci katip hesap kana. Ha tamam. Her duci katip. بعدکی جی insana او insanı ku eye navi emdatın dey. Feyekunu kullu da'e. Her da'eye. Şuma? Yani bize her katip katip elo. Ha her katip katip e katip. Naveki eye naveki dey. Tamam. Naveki eye naveki dey. Tamam. Feyekunu hineyzin kullu dabbe. Her katip insanı. Doğru ya. Mene. Ve kullu dabbe و her insan ce hayvanı. Ha. Ve gavi fe kullu dece. Her katip hayvanı. Her katip hayvanı. Hoş. Varsa. Tamam. Varsa. Ve yaktaru ileyhi em bal ziyava kullu dece em ihtiram bikin kullu da'aji ihtiram bikin balev. Kullu dece ve kullu da'e. Her deya katibine ne var? Her katib katibe feyentecu ba'du ce hingi hayvana e katib. Doğru ya? Evet. Doğru ya. Ve gavi vel cihetu ma yucibu cihetu kavlina kullu da'e. Cihet ev ciheti ku da vacib gurtine gotina me her da'eye. Ew ellezî huwe cihetu ba'du e be. Ew çimkî ba'dekî ji heywan e katib e navê wî eyî jî me de danîbû û wî deyî re me digot her de e ye. Ew ê ku wî belî bike ba'du e be e. Ba'dekî ji heywana katib. Ja were ser şerhê, eqûlû. Em şerhê bixwînin. Em ê şerhê heta mezmûn bixwînin bes he. Ê tuza. Eqûlû cîhatul muqeddîmatî qed tebqa fî netaîciha kema hiye. Cîhat muqeddîmat di netîceyê xwe de dimînin wekî ku di netîceyê xwe de çawa bin olduğu gibi dimînin we qellata. Carna li ser halê xwe dimînin, carna jî namînin. Mene. Qed tebqa fî netayîciha. Wel baqiyatu, wel baqiyatu ê ku di netîceyê xwe de dimînin, di wî nadî başanê bi eksê ve we ya xwe de di eksa netîceyê ya neqîdê netîceyê tu tijê çênakî, a wel baqiyatu Qed tekûnu baqiye jî bil îtîfaqî, tebqa fî netaic ya bil îtîfaqî we qed la tekûnu cana jî ne bi îtîfaq. Tamam. We ma bil îtîfaqî ê ku bi îtîfaq be. Belê. Wekî çi? Kema fî netîcetil îqtiranî min mumkînetin we mutleqetî. Wekî netîca ew qediya ku ji mimkînê û mutleqê çêbibe. Zatî mutleq jî terî me got mutleqê urfî ye. Mimkîne jî çi bîlfi'l û çi bîlquwe be. Netîca wî çi tê? Mutleqe tê. Ew mimkînetin ve mutleqetin ammeteyn fi şeketil ewla fe innema fe inna innema tuwafiqu sugra tuwafiqu sugra muwafqetê bi sugrayê re tê kirinê. Ha. Ha. Sugra mimkîne ye, kubra mutleqe ye, mimkîne wela re tê qulanmişkînê. Fe inna tuwafiqu sugra la li kewnî sugra ammeten mimkînete. Ne ji bo ku mimkîna amme, ji bo mimkînetê nîne ku muwafiqe bi sugrayê re. Fe inna lew kanet mimkîneten xaseten lekanet neticetu eyda ammeten. Eger ji mimkînê xas amme be jî dîsa netîce amme tê. Xase be mimkînê xase be jî dîsa netîce amme ye. Ev ya derbas bû car dî sê du cara derbas bû. Erê. Doğru ye? Erê. Du cara derbas bûye. A ne ji bo wî ye lê ya ji bo çi ye? Bel, belkî û innema tuwafiqu sugra la li kewnî sugra mumkîneten xaseten. Bel ji bo viya ye. Bel bil îtîfaqî. Bel û qîdbûna îtîfaqa tamamê ulema ev e kî ku di vir de netîce tabi'ê çi ye tabi'ê tabi'ê sugrayê ye. Sugra me jî mumkîna çi xase be û çi ame be. Ya î îtîfaqê. Ne îtîfaqê be em ya behsa yê dikin bes. Belê. Ê ku ne îtîfaqê be ja wa ma leyse bil îtîfaqî. Kema fî netîcetî el îqtiranî min mutlaqetin ve daruriyetin eyda. Belê. Neysa. Suğra mutlaq kubra deruriye. Erê. Fî zalike şeklî, eyn di şeklê mumkîna mutleqe, mumkîna amme ne were û mutleqa derûrî ye. Fe inna netîce innema tuwafiqul kubra ema la bil îttîfaq. Muwafiqê kubra ye ne bi îttîfaq. Lê çima muwafiqê kubra ye ne muwafiqê sugra ye? Bel li en kubra muweccihetun bi tilkel cîhetî. Muweccih bi cîhetê zaruretê ye. Erê. Kî tergo wel kubra min mutleqetin ve daruriyetin. Ê ku daruriye be ew ê daruret jê bê girtin. Daruretê nikarî îhmal bikî. Belê. Di qediya kulliye de derûre hebe, netîce gere derûrî bî, tu nikarî derûrî îhmal bî. E rast. لأن الكبرى موجهة بتلك الجهة جهة ضرورة والجهة المنحفظة هي الباقية لا بالاتفاق جهة منحفظة أو جهة كو بمينه كيجا بمينه محافظة بكرني جهة اي باقية اي منحفظة اي باقية أو تخوازي اتفاق بتخوازي نبي اتفاق نبي اتفاق يعني. يعني معناه والجهة المنحفظة هي الباقية لا بالاتفاق معناه هي شيء أن الاعتبار في الجهة المنحفظة أن الاعتبار في الجهة المنحفظة وهي الجهات التي تتعين فيها الشكل الأول أن الاعتبار أن تكون تابعة لكبراه. يعني يعني تابعي صغيرة نفسها تابعي كبرى. تابعي كبرى. نتيجة فإنه حقيقة اعتبار جهة منحفظة أو جهة شكل أول متابعة كبرى أو بلي. فإنه في اقترانات هذا الشكل اقترانات هذا الشكل ثالث كأم على قياس ما أوردناه هنالك. سر قياس ما يكون وارد كد الشكل أول دا إنما يكون الكبرى. أنجح كبرى. نفسه إنما يكون الكبرى أنجح كبرى. أما فيما تبين بعكس صغراه فزايد. أو ما يكون بيان تدا بعكس صغراه كي ببه تدي وكي كما دو نا بير خندن. ما أني صغراه عكس كر مبتدا كر خبر خبري كر مبتدا. وموي كبرى دا برهدو ما كر شكل أول ومن نتيجة جي درخست. أو يا في ظاهر. أو يا أشخاص چمكي مبتدا بيان كريه. وأما فيما يتبين نفس الإنتاج بعكس الكبرى. أما كدوي ما يكون نتيجة بيان دبه نتيجة بعكس كبرى بيان دبه. يعني نتيجة نلقوري كبرى. نتيجة نلقوري كبرى. دويدا فلا يمكن بيان جهة النتيجة. چونكي نتيجة الجوري طبيعتي ننه. نتيجة الجوري طبيعتي بيانا وناي كرني. يأتي نتيجة. كما لأنه إنما يتم بعكس النتيجة. كي أنجا تمام دبه قياس بعكس النتيجة تمام دبه. عكس النتيجة. والجهة ربما لا تبقى بعد العكس محفوظة. بشتيكو العكس كر أو جهات جانا لوي حالي خنام. جهات جي دقشتر. بله. ادوه دور ميدا چه دركز نتيجة اي ببچه فبين ذلك بالافتراض. أبي جاوي قابل بعكسه نتيجة ويا بعكسها صغراي وبعكسها كبراي ويا خد بنقيض نتيجة ناشي ميداني. تب افتراضي. يعني ولو أوابع. أي بين أن النتيجة كالكبرى نتيجة بالافتراض. بافتراضي يعني أوا تقدير بكيها. يعني فبين أنا سيدا. محفوظة فبين ذلك بالافتراض أي بين أن النتيجة كالكبرى بالافتراض وذلك وذلك لا يكون مما ينتج إلا في ضرب واحد. أو جي نتيجة نادا إلى ديك مسألة تاني النتيجة. ماذا؟ وهو أو ضرب جي أو قياسي أبه كل باء جه يعني كل إنسان حيوان دياله. تمام. كل إنسان حيوان. وبعد أ باء أ. هنگیز إنسان كاتب. بعض الإنسان كاتب. كل إنسان حيوان وبعض الإنسان كاتب. تمام خوشه. وذلك بأن نعين البعض من ب الذي هو أ. بعدك beya ene. Yani Tamamı beya ne? Tamamı insana katibin. Tamamı hayvana ne insanın. Me got bu ya kullu C B. Tamamı kullu B kulli insana C hayvan. Tamam ica ku ew çaxê ba'dê B Ve kullu insanihi E ve ba'dul insani E katib. Tamam. وذلك بأن نعين البعض من ب بعض أو B بعض B B hayvan me أو بعض ب في أي. بعدك جوی حیوانی ku çi bû em bêjin feres حيوان نبيجي حيوان نبيجي بني Ez olan B B me حيوان بدا جي اه ya حيوان جي جي B C ha يعني كل ب كل إنسان ج حيوان tamam hoş e. وبعد ب هي إنسان أ كاتب Tamam hoş e. أو إنسان يكون كاتب كي مناف كي ليكر Tamam. أو إنسان يكون أي ناوي كاتب مناف ده ده يعني بعدك إنسان هم ده هم أي يعني ده وأيك. Tamam. وذلك بأن نعين بعض من ب الذي هو أ أو بعدك جوي إنسان يكون أي يعني كاتبة. Tamam. أموي أم معين بكم بالفرض تقديري له ونسمي ناضي دين خالي علو ده. Tamam. ناضي ده دين. Tamam. وقتكم ناضي ده داني فيحصل منه قضيتان. Ne kadiyete meydan rastla. Yek D yek E. Çünkü yek E'ye yek D'ye. Evet. Çünkü kullu D ene Evet. ve ba'du B ene. Evet. Yani ba'daki insana katibe Hı hı. ama her katip navi D'ye. Evet rast. Her katip navi D'ye. Hı hı. İhdama Hı. yek juan eve. Hı. Kullu D B. Hı. Her ev D'ye terik ev D'ye ku navi eya ku navi D bu. İftirad, ifrad ben. بالإفراد her de B hayvanı. Her katip hayvanı. Her katip hayvan. Kullu D Ya C. yek. Kullu D ve C. Müsaade ki havli viya bişekine. Kullu de B. Kullu D B yani kullu katip insan. Kullu katibin insan. Tamam. Rastı. Tamam. Ve kullu de Hı. Kulli katiba. her deci Hı. e her ev menavi ev insanı kuteri medgu eye menavi dekir bu. Yani rast. Her deci şoye katibe. Her katibi E, D'ye, D'ye iftiradiye. De, tamam. Katibe. Tamam. Vel ula. Hı hı. Kullu de B teştemilu ala ismeyni mutaradifeyni. Tamam. والأولى تشتمل على اسمين مترادفين كما ذكرنا. تريما طبعا. جو دو أ أم نابي أي أو ب أو أي أم نابي ددكن. Tamam, دو tamam. أي يكن. Tamam o zaman. Şey mi şey mi? طيب كما ذكرنا. Tamam. وثانية Hı. أد دياجي Hı. نوارا أد دياجي وما تقول كل د ب Hı hı. هي الكبرى بعينها Hı. Yani kullu الكبرى بعينه kullu D B yani kullu katip insan. Yani. كل د كل كاتبة إنسان. Tamam. وجهتها تلك الجهات جهتي عين أو جهته Yani şu yani. يعني أوجي جهتي كلية أوجي كلية Ha. Tamam. إلا أنها صارت كلية Hı. دي أول بعد داببو بعد بادية Hı. أما دفردا كل دابية Hı. Bazı insani katibin ama kullu katibin insanına. Rasta. Aynı saya. Şey bu. Ez ona. Bilin. Yani de eva evvel da ciheti bi ba'diyete de veya paşida ciheti kulliyete. كلية Yani ba'dul insani katibine ama kullu katibin insanına. ثم نضيف الأولى إلى الصورة القياسي Tamam. Kullu dabbe kullu de kullu de kullu dabbe. فينتج على هيئة الشكل الأولي كل د كاتب جاء حيوان. Piştî D B ye B C ye bilvasite D C ye. Yani şöyle diyelim. D katip insan, insan ise hayvan. O halde katip hayvan. Yani tamamen katiba hayvan rast. ويكون الجهة جهة صورة القياس بعينها عينها. ثم نضيف هذه النتيجة ويكون هذه نتيجانك فينتج على هيئة الشكل الأول كل دجة أم دمدك إلى القضية الثانية كل دجة كل داء. الثانية كل داء نبو. أري. أبيا كل دجة كل داء داء. نورة ليحصل الضرب الأول من هذا الشكل كل داء كل دجة نعم. كل داء ويكون ثم نضيف هذه النتيجة كل دجة إلى القضية الثانية كل داء ليحصل الضرب الأول من هذا الشكل وتنتج طبيعة متابعة الشكل الأول النتيجة جدر كذا. مثلا تشوف بيجي. تمام. كل داء جاء. تمام. وكل داء كل داء. يعني كل كاتبة كاتبة. كاتبة وين وكل داجة. كل كاتبة حيوان. حيوان. من بس بس. أصابكم الله خيرا كثيرا.